Mau fakamālō atu ko e faingamālie mau kei maʻu ke mau fanongo ki he leʻo fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona hono fakaongo mai e folofola. Mau kole ke tala e poʻuli homau ngaahi ʻatamai, fakamolū homau ngaahi loto maka, pea hiko mo e veve mo e ngaahi haʻa kotoa pē ʻo e kovi ʻemau moʻui. Ke lava ke mau tali angavaivai hoʻo folofola, fakahinohino kimautolu e meʻa ke mau tui ki ai, meʻa ke mau moʻui ʻaki, ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko pē mei fale. Kae ʻatā muʻa au, Maʻafu Palu, fakahoko ʻetau polokalama ako Tohi Tapu fakauike ko eni, pea mo e lotu Tohi Tapu. Pea talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga, tau fakafelongoaki ʻetau polokalama, kimoutolu ʻetau siasi ko eni Vahao pē. ʻOange ʻa tautolu pē ha fakafetaʻi, ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua lelei, ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ne fai maʻatautolu, ko e lelei kotoa pē. Pea naʻa mo e ngaahi faingataʻa kehekehe ʻo e moʻui, tau fefenāpasi, fefeteleni mo kitautolu. Ko e ngāue, ko ʻene ngāue kotoa pē ʻa hotau ʻOtua, ʻoku lave ki ai ʻene fai fakaʻatuʻi. Tau fanongo mai eni he Malanga he Moʻunga, tohi Kosipeli ʻa Mātiu, tau aʻu mai eni ki he vahe 5, pea ko e veesi 21 ki he 48. Ko e kiʻi konga ko eni, ko e fakahinohino ia ko ē ʻa Sīsū kiate kitautolu, ki he anga ʻetau moʻui ʻi he lao. Talamai foki ʻe Sīsū he veesi 17, ne ō mai ke fakakakato e lao. Pea ko kitautolu Kalisitiane, tau moʻui pē mo tautolu ʻo fai ki he lao, ka tau fai ki he lao ʻi hono ʻosi fakakakato ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko hono ngaahi nāunau hangē ko e ngaahi feilaulau, ngaahi meʻa, ngaahi tuʻutuʻuni ʻo e temipale, mo e ngaahi meʻa pehē. ʻOku ʻikai ke ʻaonga ia kiate kitautolu, kuo fakakakato ʻene ʻuhinga ngaahi meʻa ko ia ʻoku nau tuʻu nautolu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ko e toenga ngaahi tuʻutuʻuni mo e ngaahi fekau ʻo e lao, ʻoku ʻomai kiate kitautolu, ʻoku ʻomai ʻe Sīsū fakahinohino eni kiate kitautolu, ko e anga eni ʻo e fakakaukau ʻa e Kalisitiane ki he lao. ʻA ia, ko e meʻa kotoa pē ʻo e Fuakava Motuʻa, ko e pē kakai ʻoku ou fanongo ʻoku nau pehē tokua ʻe nautolu tokua ʻoku ʻikai ke toe ʻaonga kiate kitautolu ia ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni ʻo e Fuakava Motuʻa, ko e kakai hangē ko e vahehongofulu tokua ʻoku nau pehē ʻoku ʻikai ke toe ʻaonga kiate kitautolu tokua ke tau kau tautolu. Ka ko e Fuakava Motuʻa, ko e kovinānite motuʻa ia. Pea ʻomai e kovinānite ko ia ʻo tohi ia ki hotau loto, he kovinānite foʻou ki he taʻataʻa ʻo Kalaisi. ʻA ia, ʻoku ʻomi e lao ke tau moʻui ʻaki ʻo fakatatau ki he pekia mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke fai ai hotau fakafoʻou moʻui. Naʻa mo e ngaahi meʻa hangē ko e vahehongofulu, folofola pē ki ai ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai ke taʻofi ʻe Sīsū e kau Fālesi, ne talamai pē kinautolu, ʻoku sai hoʻomou fai e vahehongofulu, ko e palopalema pē ʻoku ʻikai ke mou tokanga ki he fai meesi, tauhi fakamaau totonu, ʻa e ngaahi meʻa mamafa ʻo e lao. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ʻa Sīsū ia ʻo taʻofi ai vahehongofulu, ka kapau ʻoku tau fai vahehongofulu, mautolu ko eni homau kāinga lotu, kāinga lotu ko e lotu Tohi Tapu, tau vahehongofulu kitautolu, ko e meʻa ʻoku tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua. Kae kehe, ko e konga ko eni ʻa Mātiu vahe 5 veesi 21 ki he 48, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻe ono, ko e anga ia ʻo e fakahinohino ʻa e moʻui ʻa e Kalisitiane ʻi he lao. ʻI he talamai ʻe Sīsū ko ʻene haʻu ke fakakakato e lao. Naʻe fēfē ʻene fakakakato e lao, mahino kiate kitautolu, ko e lea kotoa pē ʻo e lao, naʻe fakaʻaikakano ʻe Kalaisi. Ko e meʻa kotoa pē naʻe ʻeke ʻe he lao, ʻeke ʻe he lao ke fai fakamaau totonu kiate kitautolu e kau angahala, naʻe fakakakato ia ʻe Kalaisi e fakamaau totonu ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke lava ke fai meesi mai ʻOtua kiate kitautolu. ʻA ia, ko e ngaahi meʻa ʻo e lao, fakaʻaikakano ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ʻomi leva e lao kiate kitautolu ʻo ʻai ki hotau loto, ʻo fakatatau ki hono ʻosi fakakakato ko ē ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fēfē leva, te tau kei tauhi e Sāpate? ʻIo, tau tauhi tautolu e Sāpate ko ē, e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻaho ia ʻo e ʻEiki, koeʻuhi ko e meʻa ʻoku ʻomai kiate kitautolu ʻe he ʻEiki. Sai, ka ʻoku anga fēfē leva ʻetau moʻui ʻaki e ngaahi lao ko e fekau ʻe 10, mo e ngaahi meʻa ʻo e Fuakava Motuʻa hangē ko eni. Ko e ʻuluaki meʻa leva ʻoku tokanga ʻa Sīsū ki ai, ko e Kalisitiane mo e lao ki he tāmate. ʻA ia ko e vahe 5 ē, Mātiu vahe 5, veesi 21 ki he 26. ʻA ia ko e anga eni ko hono ʻomai kiate kitautolu ʻa e lao ʻo e ʻoua ʻe fakapō, ʻoua ʻe tāmate, ʻa kitautolu tau moʻui he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko hono ʻomai eni e lao ʻo ʻai kiate kitautolu ke tau moʻui ʻaki ʻi hono ʻosi fakakakato ʻe Sīsū Kalaisi. Kuo mou fanongo ki he folofola ʻaki ki he mātuʻa ʻi muʻa ʻo pehē, ʻoua naʻa ke fakapō, pea ʻilonga ʻe ia te ne fakapō, ʻe fakamaau matea ia ʻi he fakamaauʻanga fakakolo. Ka ʻoku ou tala kiate kimoutolu ʻe au, ʻilonga ʻe ia te ne ʻita ki hono kāinga, ʻe fakamaau matea ʻi he fakamaauʻanga fakakolo. Pea ʻilonga ʻe ia te ne pehē ki hono kāinga, siana vale, ʻe fakamaau matea ʻi he Sanitalimi. Ka ʻilonga ha taha te ne pehē siana angatuʻu, ʻe fakamāumatea pea tutu he afi ʻo Kihena. Ko ia, ka kuo ke haʻu mo koe ha feilaulau ki he ʻōlita, ke toki manatuʻi ai ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku kovi ʻi ai ho kāinga kiate koe. Tuku pē hena ho feilaulau ʻi he ʻōlita, pea ke mole atu muʻa ʻo fakalelei mo ho kāinga, pea ke toki haʻu ʻoatu ho feilaulau. ʻAlu vave ʻo ʻahiʻahi fakamolemole ki he tangata fakaʻilo, toutou kole ʻo aʻu ki heʻene fangafanga hū he fakamaau. Naʻa ʻiloange ʻe ʻoatu koe he fakaʻilo ki he fakamaau, pea ʻoatu he fakamaau ki he ʻōfisa, pea lī koe ki he pilīsone. Ko au ē ʻoku ou tala atu, ʻikai te ke ʻalu mei ai kae ʻoua ke ʻosi hoʻo totongi ʻo aʻu ki he toenga sēniti. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, vahe 5 ē, Mātiu vahe 5, veesi 21 ki he 26. ʻE anga fēfē ʻetau moʻui he tuʻutuʻuni ko ē ʻoua naʻa ke fakapō? Talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu, mou fanongo pē ʻi muʻa, ʻe pehē ʻoua te mou fakapō. ʻIlonga ia e fakapō, fakamāumatea he fakamaauʻanga fakakolo. Ka ko au eni ʻoku ou tala atu, sio ko e fakakakato eni ʻa Sīsū Kalaisi. ʻIlonga ʻa ia te ne ʻita ki hono kāinga. ʻA ia ko e veesi 22 ē. ʻE fakamāumatea koe he fakamaauʻanga fakakolo. ʻA ia, ko e ngaahi lea ʻita ko e lea ko e siana vale, siana angatuʻu, siana ʻatamai kovi, ngaahi meʻa pehē, ko e ngaahi lea ʻita ko ē ʻoku tau fai. Ko e tāmate tofu pē ia ʻi he lau ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia, fakamāumatea kitautolu he afi ʻo Kihena. Pea ʻoku afe leva e ʻEiki ia ʻo fakahinohino kiate kitautolu, pea naʻa mo ha ʻita mai ʻa ha taha kiate kitautolu. ʻE pau ke te ʻalu, kuo pau ke ʻi ai ha meʻa ʻoku koviʻia ai kiate koe ho kāinga. Tuku hena ho feilaulau ʻi he ʻōlita, ka ke ʻalu vave ʻo kole fakamolemole ki he tangata ko ia ʻoku ke fai ke fakalelei ki ai. Telia naʻa ʻave e meʻa ki he fakamaau. ʻA ia ʻoku ou fakakaukau, ko e meʻa ko eni ʻave ki he fakamaau, mahino pē ko e meʻa, ko e hia naʻe fai ʻe he tangata ko ē ʻoku ʻalu mo ʻene feilaulau ki he tokotaha ko ē ʻoku koviʻia mai ki ai. ʻA ia kapau ʻoku ke fai ha hia ki ai, ʻoua te ke ʻalu koe ki he lotu, ʻoua te ke ʻalu koe ʻo kole lotu, ka ke ʻalu ʻo kole fakamolemole. Feinga ke fai e fakamaau totonu ʻoku totonu ke fai. He ko e hia naʻa ke fai, ko e meʻa ko ē ʻe ʻave fakamaauʻanga pea ʻe totongi. ʻA ia ko e meʻa pehē, ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku talanoa ki ai e meʻa ko eni kapau ʻoku ke fai ha kovi. Sai. Ko e tāmate leva, ʻe mahino kiate kitautolu mei heni, ko e tūkunga ia ʻa hoto loto ʻi heʻete ʻita ki ha taha. ʻOku mahuʻinga ʻaupito e meʻa ko eni, fakahinohino ʻe he Tohi Tapu kiate kitautolu, ʻa ia mahino kiate kitautolu mei he lau ʻa Sīsū, ko e ʻita, ko e toko ua pē ia ʻo e tāmate. Meʻa mahuʻinga ʻaupito ke fakatokangaʻi kiate kitautolu ʻetau faʻahinga. Sai. ʻOku ʻi ai pē taimi ke tau ʻita ai. Talanoa mai ke talamai kiate kitautolu ʻe ʻEfesō vahe 4 veesi 26 ke ke ʻita pē. ʻA ia, ʻoku ʻi ai pē ngaahi meʻa ke tau ʻita ai. Hangē ni ʻoku tau sio ki ha taha. Hangē tau sio ki he lahi e faihala he fonua, tau sio ki he lahi e ngāue ke faitoʻo konatapu mo e mafaʻu. Tuku pē ke tau ongoʻi ʻita he ngaahi meʻa ko ē. Tau ongoʻi ko eni ʻe hake ʻuta mai e kau fakaleitī mo e ngaahi meʻa ko ē ki he fonua. ʻOku tonu ke tau ongoʻi ʻita ʻi he hangē kiate kitautolu ʻoku afe moʻui ki he fakasōtoma e ngaahi meʻa ko eni. ʻOku tonu ke tau ʻita he angahala. Ka ʻoku talamai kiate kitautolu ʻe Paula, ʻEfesō vahe 4 veesi 26, ʻita pē kae ʻoua te ke angahala ai. ʻOua naʻa ʻai ke tō e laʻā ʻoku ke kei ʻita pē. Ko hono ʻuhinga foki eni, kapau ʻe tō e laʻā ʻoku ke kei ʻita pē, ʻoku leva ko e kona ia ʻi ho loto. Kapau ʻoku ʻi ai ha kona ʻi ho loto, ke hanga ʻo ʻiloʻi e meʻa ko eni. ʻOku ʻikai ke kavahia e tokotaha ia ʻoku ke nofo fehiʻaki ai. Ko koe pē ʻoku ke inu e kona ko ia. Pea kapau ʻikai te ke hanga ʻo tukuange e kona ko ia meiate koe, ʻe hanga e kona ko ia ʻo kai hoʻo moʻui. Pea te ke puke ha mahaki, puke ha faʻahinga meʻa. Ko hono ʻuhinga, he naʻe ʻikai ke totonu ke pehē. ʻA ia ko e meʻa ʻoku totonu ke tau fakamolemole. Tau feinga ke tau fakamolemoleʻi e kakai, kapau ʻoku tau ʻita, kuo fai ha kakai ha meʻa kiate kitautolu. ʻIta hangē ko e meʻa naʻa ku fakalea ki ai, koeʻuhi ko e hoko e ngaahi meʻa pehē, tau sio ki ai ʻoku hoko. Fakamolemole pē tautolu ʻiate kitautolu, he ko hono ʻuhinga ʻoku tau ʻilo, hangē ko e meʻa ʻoku hoko he fonua, ʻe fai ʻe he ʻOtua e fakamaau totonu. Kae ʻoua te tau ʻai e ʻita ke ʻalu ʻo tō e laʻā ʻoku tau kei ʻita pē, koeʻuhi ʻoku leva ia ko e kona ʻi hotau loto, pea ko e inu ʻe koe e kona, ʻoku ke fakakaukau koe ʻe mate e tokotaha kehe ʻoku ke ʻita ki ai, ka ko koe pē te ke mate he kona ʻoku ke inu. ʻA ia kapau ko e meʻa ʻoku ke nofo ai he ʻaho ni, kole fakamolemole ki he ʻOtua, pea ke kole fakamolemole ke ke lava fakamolemoleʻi e tokotaha ko ia. Pea ke ʻai ke ke ʻilo e tokotaha ko ē kuo ʻosi fakamolemoleʻi koe ia. Ko e meʻa ko ē ke hanga e tokotaha ko ē ʻo fakamolemoleʻi koe, ko e meʻa kehe pē ia. ʻIkai ke. Koeʻuhi ʻoku talamai kiate kitautolu ʻe Loma vahe 12 veesi 17 ki he 18, ke ʻoua te tau totongi e kovi ʻaki ʻa e kovi, ka ke fakakaukau ki he meʻa ko ē ʻe ongoongo lelei. Manatuʻi ko e kakai kitautolu ʻa e ʻOtua. Fai mai ha taha kiate kitautolu ha kovi, tuku kehe kapau ko e kovi ʻoku mahino pē kiate koe ko e meʻa pau ke fai. Kapau ʻoku fai ʻe ha taha kiate koe ha kovi maumau e lao e fonua, te ke ʻalu ʻo fakaʻilo ia. ʻAve ki he fakamaauʻanga koeʻuhi ko e maumau lao ia, tonu ke ʻave ki ai. Tau talanoa ki he ngaahi meʻa faiʻaho kotoa pē, taha kiate koe, ko e hā e meʻa ʻoku ongo lelei ai ʻa e ʻEiki. Lava fakamolemole, lotu maʻanautolu. ʻA ia, talamai ʻe Paula Loma vahe 12, ʻo ka ala lava, kehe pē ke tuʻunga ʻiate koe, ke nofo melino pē koe mo e kakai kotoa pē. Lahi pē ngaahi meʻa pē ʻoku moʻui, lava fakamolemole ʻe niʻihi, ʻoku ʻikai ke nau fakamolemoleʻi au. Talamai ʻe Paula, ʻo ka ala lava, kehe pē ke tuʻunga ʻia koe, nofo melino pē koe mo e taha kotoa pē. Sai, ko e meʻa hono ua, ʻa ia ko e Kalisitiane ia mo e tāmate. Meʻa hono ua ko e Kalisitiane mo e feʻauaki. ʻA ia ko e Mātiu vahe 5 ia, veesi 27 ki he 30. Ko e lau atu pē. Kuo mou fanongo naʻe folofolaʻaki, ʻoua naʻa ke tonu fefine. Ka ʻoku ou tala kiate kimoutolu ʻe au, ʻilonga ia te ne fakasio ki ha fefine ke tafunaki ʻene holi ki ai, kuo ne tonoʻi ia ʻi hono loto. Ko ia, neongo ko ho mata toʻomataʻu ʻoku fakahingaki koe, kapeʻi ia ʻo liʻaki. He ʻoku lelei muʻa kiate koe ke mole hao kupu pē ʻe taha, ʻi he lī ho sino kotoa ki heli. Pea neongo ko ho nima toʻomataʻu ʻoku fakahingaki koe, tuʻusi ia, pea liʻaki. He ʻoku lelei muʻa kiate koe ke mole hao kupu pē ʻe taha, ʻi he aʻu ho sino kotoa ki heli. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ʻOtua. ʻA ia, ko e feʻauaki, ko e tapu pē mo e ʻita, mo e tāmate, ko e tūkunga ia hoto loto. Pea ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo fakamahino ʻaupito heni. Mahalo pē te ke fai feʻauaki koe, ka ko e anga hoʻo sio ki ha fefine. ʻA ia ko hoʻo sio. Ko e matapā ia ʻoku hū mai ai e feʻauaki ki heʻetau moʻui, ko e sio ʻo tafunaki haʻate holi kovi ki ha fefine, pe ki ha tangata. ʻO hoko ai ʻa e tono ʻi hoto loto. ʻA ia, ko e sio ki he meʻa ko eni ʻoku faʻa talanoa mai ki ai e kiʻi fefine he ʻinitaneti, fekauʻaki mo e ngaahi fakalielia ʻoku fai, feʻauaki ʻoku fai mo e kau touʻa he faikava. Ko e meʻa pehē. Ko e meʻa ko e holi kovi. ʻA ia, ʻoku ʻosi feʻauaki pē ia ʻi honau loto. Ko e taha e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke tau hanga ʻo leʻohi kitautolu ki ai, ʻoku kau ai pē ponokālafi, ʻaho ni foki. Koeʻuhi ko e faingamālie ko eni telefoni mo e ʻinitaneti, faingataʻa hono toe taʻofi kitautolu mo ʻetau fānau mei he ponokālafi. Mālō pē ki he ʻOtua, ko e meʻa lelei kapau ko e meʻa ʻoku ke fihia ke talanoa ki ha taha. Ko e ʻuhinga ko e meʻa ʻoku totonu ke ʻilo ʻe ha taha, kapau te ke pehē pē koe ʻiate koe, ʻo, te u taʻofi, ʻikai te ke lava ʻe koe. Talanoa ki ha taha ke ʻilo ʻe he tokotaha ko ē ko e palopalema eni ʻoku ke nofo mo ia, pea ke ne lotu mai maʻau, pea ke tala maʻu pē, ke ʻoua te ke ongoʻi maʻu pē ʻoku halaia ho konisēnisi. ʻO fai e meʻa ko ē, ko e tokotaha te ke talanoa ki ai, ke tala moʻoni ki ai, ʻa e tokotaha falalaʻanga. ʻOua te ke ʻa e tokotaha ko ē ʻalu ia ʻo hiva kava ʻaki e ngaahi meʻa, ngaahi feituʻu ʻoku ʻikai ke totonu ke pehē. ʻIo. Ko e sio ʻo tafunaki e holi ʻa e fefine ʻoku kau ai e ngaahi meʻa ko ia. Pea pehē leva ʻe Sīsū, kapeʻi ho mata. Sai, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ia ke tau ō kapeʻi e mata pea tuʻusi hotau nima. Pehē mai ʻe Sīsū ke taʻofi ʻa e fai ʻaki e kovi ho nima. He ko e ʻuhinga foki e nima, ko e sio e mata pea tō hake leva ʻo ʻalu e nima ʻo ko e ala kovi mo e meʻa pehē. Ko e meʻa naʻe fai ʻe Siope, ʻoku ou tui ko e meʻa ʻoku totonu ke tau tokanga ki ai. Pehē leva ʻe Siope vahe 31, Siope vahe 31, kuo u fai kovinānite mo hoku mata, ke ʻoua naʻa ku sio kovi ki ha fefine. Totonu ke pehē ʻetau meʻa, tau fai kovinānite mo hotau mata. ʻE ʻikai ke tau sio kovi ki ha fefine. Pea kapau ʻoku ke sio ki ha fefine, pea ke ongoʻi ʻoku ʻi ai e kovi ʻoku ʻalu ki ho loto, pea ke kole ki he ʻEiki, ʻEiki fakamaʻa muʻa hoku loto, ke ʻoua te u sio kovi au ki he tokotaha ko eni. He ʻoku ʻikai ke u fakaʻamu au ke u sio kovi, ka ʻoku ou fakaʻamu au ke u sio ki ai ko e tokotaha eni naʻe ngaohi ʻe he ʻAfiona ʻi ho ʻīmisi, pea fakaʻofoʻofa pē ʻi hono tuʻunga ʻoʻona. ʻOku totonu ke u fakaʻapaʻapa pehē pē au ki ai, ko e tokotaha naʻe ngaohi ʻi he ʻīmisi. ʻA ia, ʻoku totonu ke tau fai kovinānite mo hotau mata. ʻA ia ke tau hanga ʻo tuku hotau mata ki he ʻOtua pea tau kole ki he ʻOtua, ʻE ʻOtua, leʻohi muʻa hoku mata ke ʻoua naʻa ku sio kovi ki ha taha. Sio ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ia. ʻA ia, ʻoku ʻikai ngata pē sio kovi ko ē, ko e sio ki ha taha tafunaki haʻo loto kovi. Ko e toe kau pē mo e ngaahi meʻa ko eni, ko e sio maʻu ʻe ha taha ia ha meʻa ka ʻoku ʻikai te ke maʻu. Sio, tafunaki e loto kovi ʻiate koe mo e meheka. Kole ki he ʻOtua ke ne hanga muʻa ʻo toʻo e ngaahi meʻa ko ia meiate koe, ka ne fetongi ʻaki ia ʻiate koe ha fiefia. Ke fiefia he maʻu ʻe he tokotaha ko ē meʻa ʻoku ʻikai te ke maʻu ʻe koe. Fiefia ai, koeʻuhi he ʻoange ʻe he ʻEiki e meʻa ko ē ki ai, ʻoku ʻikai ke ne ʻoatu ia kiate koe ʻa e meʻa ko ia. ʻA ia ʻoku totonu ke pehē, ke tau kole ki he ʻOtua ke ne hanga muʻa ʻo leʻohi hotau mata mei he sio fai ha kovi. ʻA ia ko hono moʻoni, ʻoku totonu ke tau sio ʻaki maʻu pē ʻofa. Manatuʻi ko e ʻofa ko e fakakakato e lao, he ʻoku ʻikai ke fai ʻe he ʻofa ia ha kovi ki hono kaungāʻapi. Totonu ke pehē ange ʻetau sio ki he taha kotoa pē. Ko e ʻuhinga pehē kapeʻi ʻo e mata. ʻO pehē, sio, ʻoku ʻi ai e fai kovinānite ʻa Siope mo hono mata, Veesi 9 mo e 10, Siope vahe 31, pehē leva ʻe Siope, kapau kuo takihēʻi ʻi hoku mata ʻe ha fefine. Kapau kuo takihēʻi ʻi hoku mata ʻe ha fefine, pea u nofo ʻo siokovi ai ki hoku kaungāʻapi, pea tuku hoku uaifi ke ngaohikai ki ha tangata kehe, pea ke mohe mo ia ha kau tangata kehe. ʻA ia ʻoku ʻi ai e tuʻunga pehē. ʻOku totonu ke tau fehuʻi pē kiate kitautolu kau tangata. Te ke lava ke haʻu ha taha kehe ia ʻo mohe mo ho uaifi, meʻa ʻoku tukupā ʻe Siope. Ko e meʻa faingataʻa ʻaupito ʻaupito. Ko e ʻuhinga ke tau ongoʻi pehē, ko e ngaahi meʻa ʻoku tau sio, ʻikai ke tau lava ke fai ʻe ha taha kiate kitautolu. ʻA ia ko e meʻa ʻoku pehē ko e sio ʻaki ʻa e ʻofa. Tau sio ki he ʻofa, ko e ʻofa, ʻoku ʻikai ke ne fakakoaʻi ha kovi ki hono kaungāʻapi. ʻOku sio maʻu pē ki ha lelei ke fai ki hono kaungāʻapi. ʻA ia ko e meʻa ko e anga ia ko e talanoa ʻa Sīsū, hono fakakakato e lao ko e ʻoua ʻe feʻauaki. Ko e meʻa hono hoko, talanoa leva ʻa Sīsū ki he lao Kalisitiane mo e lao ki he vete mali. ʻA ia ko Mātiu vahe 5 ia, veesi 31 ki he 32. Naʻa pē kau lau atu. Ka naʻe folofola ʻaki, ʻilonga ha taha te ne liʻaki hono uaifi, ke ne ʻange ki ai ha tohi vete. Ka ʻoku ou tala kiate kimoutolu ʻe au, ko ia ʻoku ne liʻaki hono uaifi, kae ʻikai ʻi haʻane fai hala mo ha taha, ʻoku ne tuku ia ke tonoa. Pea ko e tangata te ne mali mo ia kuo liʻaki, ʻoku ne tono fefine. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Taʻe ne ngaahi meʻa ʻoku faingataʻa. Ko ia ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻiate kimoutolu ʻoku fanongo mai ki he talanoa ko eni, ko moutolu ko e mali tuʻo ua kimoutolu. ʻE hoko e vete pea hoko e maumau. Sai, ko e fakaʻamu ʻa Sīsū ke ʻai ke faingataʻa ʻaupito ʻaupito ʻetau fakakaukau ki he vete mali. ʻOku ou fakaʻamu ke u lea kiate kimoutolu nofo mali. ʻOua te mou ʻai ke faingofua e vete mali. ʻOua ʻe ʻai ʻo pehē, ʻō, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fānau. Naʻe ʻikai ke mou mali mo ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fānau. Mali mo ʻoku ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahoko kitautolu ke tau nofo mali. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha taha kuo fai, naʻa mo e fai hala ʻa ho uaifi kiate koe, mo e lau kia Sīsū. Ko e foʻi ʻuhinga foki, ko e Tohi Tapu ko e ʻuhinga ʻe tolu ʻoku ʻomai ʻe Sīsū. ʻUhinga ko ē naʻe ʻange ʻe Mōsese ko e fakafefeka e loto e kakai. Ko e talanoa kia Sīsū ʻi Mātiu vahe 19. Ko e ʻuhinga ko ē naʻe ʻomai ʻe Sīsū, ko e fai hala mo ha taha, feʻauaki ha taha, kapau ʻoku feʻauaki ʻa ho uaifi pe ko ho husepāniti, ko e meʻa tatau pē. Pea ʻoku ʻikai ke fakatomala ia. Toutou fai pē pea haʻu ko e fakamolemole pea ke ʻalu pē ʻo fai meʻa, ʻoku totonu leva ke mo vete mo ia, ʻoku ʻikai ke te ano ʻaonga naʻa mo nofo, he ʻoku ʻikai ke fakatomala e tokotaha ko ē. Ko e ʻuhinga hono ua, ko e ʻuhinga hono tolu leva ʻoku talanoa ki ai ʻUluaki Kolinitō vahe 7. Kapau ko e ongo meʻa taʻelotu, pea lotu e fefine ia, pea hoko ia ko e Kalisitiane. Taʻelotu e tangata, pea fai atu ʻena nofo, ʻoku ʻikai ke toe lotu e tangata ia ke hoko atu ʻena nofo, ʻoku ʻikai ke saiʻia ia he Kalisitiane hono mali. Pea pehē leva ʻe Paula ke tukuange e tokotaha. ʻA ia ko e ngaahi ʻuhinga pē, ʻikai ke, ko hotau ʻOtua ko e tokotaha. ʻE nofo mo hono mali, naʻe liʻaki hono mali. Mo te mou lau e ngaahi kau palōfita, Selemaia, ʻIsikeli, naʻa mo e tohi Hōsea, ke liʻaki ʻe ʻIsileli, ʻa ia ko e lau ia ʻa e ʻOtua ko hono mali naʻe fai ʻena mali, ko ʻena kovinānite nofo mali ia naʻe fakamaʻu ko ē ʻi Sainai. Pea kuo liʻaki hono mali. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē, ʻoku ou tui ko e taha eni e ngaahi meʻa fakamamahi ʻo e ʻaho ni. ʻA e palopalema ʻetau nofo fāmili. Ka ko e, sio ki he lea ʻa Sīsū fai ki he kau tangata. Mahino ko kitautolu mātuʻa tangata, ʻe makatuʻunga ʻa e lelei mo e kovi ʻetau ngaahi nofo mali ʻiate kitautolu. Ko kitautolu pē ʻoku kovi. Tukuakiʻi maʻu pē ʻe au ki he ngaahi palopalema ʻoku ʻi he nofo mali. Pea totonu ke tau ongoʻi pehē ʻa kitautolu e mātuʻa tangata, ke tau tokanga kitautolu, he ko kitautolu e makatuʻunga ʻa e lelei mo e kovi ʻetau nofo fakafāmili meiate kitautolu. Ko kitautolu ʻoku ui ke tau hoko hangē ko Kalaisi, ʻetau ngaahi uaifi. Ke tuku ʻetau moʻui ke mole. Pea moʻoni foki e ngaahi uaifi ia, nau lele kinautolu he meʻa ko eni ke totonu ʻa e fafine, mo e ngaahi meʻa pehē, ʻoku ʻikai ke nau lau nautolu ke tukulolo, ko ʻenau kei mātuʻa tangata. Siʻi haʻu ia ko e haʻu e fefine ia ʻo poto ia, pea ʻoku ngāue lelei ia, pea siʻi haʻu e motuʻa tangata ʻoku ʻikai ke siʻi ngāue lelei, pea hanga ʻe he fefine ia ʻo tāmoloki maʻu pē siʻi motuʻa. ʻOku ou fakaʻamu ke ʻoua ʻe pehē. Pea ko e fefine ko ē ʻoku ke ngāue lelei, ke poto ange ko ho mali, pea fakaʻapaʻapa ki ho mali. Ko e ʻuhinga naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua, naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua kiate koe ke hoko ia ko e ʻīmisi ʻo Sīsū Kalaisi ʻi hoʻomo nofo mali. Ko e anga ko ē hoʻo tauhi kia Sīsū Kalaisi, fakahā ʻaki ʻa e tauhi ki ho husepāniti. ʻOku totonu ke pehē ange ʻetau fetauhiʻaki ʻetau nofo mali. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ke tauhi ʻetau ngaahi nofo mali. ʻOku ou lea pē ki he kau tangata, mou talangofua ki homou ngaahi mali. Hangē ko ē ʻoku ʻikai ke pehē tokua ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa lelei ke ui mai hoto mali kia kita. Pea te tali koau ki ai pea ke tuʻu ʻalu ʻo fai e foʻi ngāue ʻoku fai. Ko e hangē ia tokua ha fuʻu meʻa lahi ia ʻe mole ai hoto tangata. ʻOua, ʻoua, kau tangata, ko e meʻa ʻoku totonu ke tau fiefia ai. Sīsū Kalaisi naʻe ʻikai ke ne lau ʻe ia haʻane totonu, naʻe ʻikai ke ne lau ʻene tatau mo e ʻOtua ka ne fakamasiva ʻe ia ia. Ko e foʻi ngāue kuo pau ke tau fai, tau toki pukepuke ʻetau ngaahi nofo mali. Ko e fakamasivesivaʻi kitautolu, tauhi ʻetau ngaahi nofo mali mei he ʻuli. Ko e ʻuli pē, ʻuliʻanga pē nofo mali ko e feʻauaki. ʻI hoʻo fakakaukau, hoʻo sio he ponokālafi, hoʻo sio aʻu pē ʻo maumau e ngaahi nofo mali. Ko e nofo e motuʻa tangata ia he ponokālafi. Kuo pau ko koe ia. Kole fakamolemole ki he ʻOtua, fakatomala pea ke talanoa ki ha taha te ke falala ki ai, ʻo ke tala ki ai. ʻOua te ke talanoa ki ha taha ʻoku ponokālafi mo ia he toe poupou atu kia koe. Talanoa ki ha taha mo e fakalaumālie lelei. Koeʻuhi ke ne tokoni koe pea ne lotu maʻau ke fakahaofi koe mei he ponokālafi. Ko hono hoko, ko e Kalisitiane mo e lao ki he tauhi ʻo e fuakava. Tauhi haʻate fuakava pe ko haʻate lea ke fai, ē. Ko e Mātiu vahe 5 ia, pe ko e veesi 33 ki he 37, fanongo pē kau lau atu. Ko eni foki kuo mou fanongo naʻe folofola ki he mātuʻa ʻi muʻa, ʻOua naʻa ke fuakava loi, ka ke vete ki he ʻEiki ho ngaahi fuakava. Ka ʻoku ou tala kiate kimoutolu ʻe au, ʻoua ʻaupito naʻa lea tuki, ʻoua ʻe lea ki he langi he ko e taloni ia ʻo e ʻOtua, pe ki he fonua he ko hono tuʻunga vaʻe, pe ki Selusalema he ko e kolo ia ʻo e Tuʻi Fakaleveleva. ʻOua ʻe lea tuki ki ho ʻulu, he ʻoku ʻikai te ke mafai hano liliu ʻo ha tuʻoni louʻulu ʻe taha ke hinehina pe ʻuliʻuli. Ka ke peheni hoʻomou lea, ʻIo, ʻio, ʻikai, ʻikai. He ka ʻi ai hano fakalahi, ʻoku mei he fili. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e ʻuhinga ʻoku fakamanatu e Fuakava Motuʻa. Naʻa nau fuakava kinautolu. ʻA ia ko e fuakava ko ʻete lea ki ha meʻa ke te fai pea te pehē, kapau ʻe ʻikai ke fai e meʻa ko eni, pea fakaʻauha e temipale, ʻa eni ʻoku lau ki ai ʻa Sīsū. Nau lea tuki he langi, ʻoua te ke lea tuki he ko e taloni ia ʻo e ʻOtua. Sio, ʻa ia ko e hanga ʻe he ʻOtua ʻo taʻofi, hanga ʻe Sīsū ʻo taʻofi ʻai ke tau toe pehē, ʻoua te u fakafuakava ki he langi. Ke fakafuakava ki he langi ko e taloni ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai te ke pule koe ki langi. ʻA ia ko e ʻuhinga foki e fakafuakava. Ko e kapau te ke maumauʻi hoʻo fuakava, pea maumauʻi ʻa langi tokua. ʻOua, ʻoua te ke pule koe ki ai. ʻOua naʻa ke lea tuki ki he langi, ʻoua lea tuki ki he fonua, ko e tuʻunga vaʻe ia ʻo e ʻOtua, pe ki Selusalema, ko e kolo ʻo e Tuʻi Fakaleveleva. Ko e ʻuhinga ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai te ke pule koe ki ha meʻa ʻe taha ʻi māmani pe ko e temipale, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Ko e hā hono ʻuhinga hoʻo toe ʻai ke ke fakafuakava he ʻū meʻa ko ē? ʻOku ʻikai te ke lava koe ke maumauʻi, naʻa mo e tuʻoni louʻulu, ʻoku ʻikai te ke lava liliu ha meʻa ʻe taha ke ʻuliʻuli pe hinehina. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga, ʻoua te ke toe fuakava he ʻū meʻa ko ē. Ko hoʻo lea, ʻio, pea ʻikai pē hoʻo lea, ʻio, ʻikai. Ko ʻetau lea kotoa pē, ʻa ia ko e ʻuhinga ʻa Sīsū, ko hoʻo lea kotoa pē ʻoku fai ki ha taha. Ha meʻa ʻoku ke tala ki ai te ke fai, ko hoʻo fuakava ia. ʻA ia ʻoku totonu ke tau ongoʻi mamafa pē ʻetau lea kotoa pē. ʻOua ʻe ʻai ke toʻo maʻamaʻa ʻetau lea, ko tautolu ko e kakai Tonga, ko e kakai loi kitautolu. ʻOku faʻa lea maʻu pē ki ai ʻa e tahataha. Siʻi te ke ʻalu ange ke tau faikava. ʻIo, tā ko ē ke ʻalu ki ai. Ko e pē fakakaukau ko ē te ke ʻalu faikava. Te ke ʻalu ange ki he lotu. ʻIo, tā ko ē pē fakakaukau ko ē te ke ʻalu ki he lotu. Te ke ʻalu ange ke tau ki ʻuta. ʻIo, tā ko ē pē te fakakaukau. ʻA ia ko e ʻuhinga ko ʻetau lea loi maʻu pē. Ko e kakai tautolu ʻoku tau maʻu melino tautolu mo e loi. ʻOku hanga ʻe Sīsū ke ʻoua ʻe pehē. Ko hoʻo lea kotoa pē ʻoku fai ki ha taha ko hoʻo fuakava ia. Tautefito kimautolu ko eni ʻoku fai ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, totonu ke tau ongoʻi. Kakai tautolu e lea moʻoni. Ke tau lea ʻaki e moʻoni e meʻa kotoa pē. Ka tau lea ki ha meʻa ke fai, ʻalu ʻo fai e meʻa ko ia. ʻOku talamai hangē ko Saame 15. Ko e tokotaha ia ʻoku taau mo hēvani ʻene moʻui. ʻOku ke maumau ʻene moʻui ʻana ʻi heʻene feinga ke fai e meʻa ko ia. ʻOku pau ke ʻalu ʻo fai e meʻa. Koeʻuhi ko ʻene lea ʻaki. Ko e tokotaha ia ʻoku ʻilomai ʻoku taau mo hēvani. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ke tau lea moʻoni heʻetau feohi. ʻE pehē ʻetau fanga kiʻi meʻa fakatonga ʻatautolu ko ē, kiʻi tuku hifo kitautolu koeʻuhi ko e faʻahinga meʻa. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē au ia, lea moʻoni. Ko e pē mo e ngaahi meʻa ia, ko e lea moʻoni ia ko ē, ʻoku mahino kiate kitautolu ko e ʻafungi. Hangē ko e ʻaho ni, manatuʻi e ʻaho ko ē naʻa tau fakaʻamu ʻo ʻave haʻatau ʻofa ki ha kiʻi putu pe ko ha mali. Naʻa tau ʻatu pē ʻo talaange, ko e kiʻi meʻa ʻe maʻu ko e kiʻi kukukuku pē ʻoku mau ʻomai mo e ke tokoni atu ʻo taʻomaki atu ki he fatongia pe ko e tau pe ko e mali pe. ʻAho ni, ko e kiʻi meʻa ʻe maʻu ko e tola ʻe 5000, ʻoku fuʻu ʻafungi ia. Ko e taimi ʻe taha ʻoku ou fakaʻamu ke ʻomai meʻa ʻo lau ke u ʻiloʻi pe ko e moʻoni kau toki pehē atu, mālō. ʻE ko e kakai ʻoku nau loi. Naʻa tau ʻomai naʻa tau ko e tola ʻe 10,000, tau ko e 6000 pē ia. ʻOku lea loi e kakai. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻoku ʻi ai e faʻahinga lea moʻoni pē ia ko e ʻafungi. Totonu ke fakahaofi kitautolu mei ai. Tau ʻai maʻu pē tautolu, tuku maʻu pē tautolu ki lalo, ko e anga pē ʻetau e ʻulungaanga faka-Kalisitiane faka-Tonga. ʻOku ʻikai ke te ʻalu atu kita hiki hake kita ʻa kita ʻoku te fai e foaki. Hiki hake muʻa pē tokotaha ʻoku te fai ki ai e foaki. Pea ʻoku tonu ʻaupito ʻetau ō mai ko ē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo foaki ʻetau moʻui ki ai. ʻOku ʻikai ke taau ʻetau moʻui totonu mo e ʻEiki. Ka tau foaki ki ai, ʻoku māʻoniʻoni ange pē hotau ʻEiki ʻiate kitautolu. Kae kehe, ko e meʻa mahuʻinga ʻetau lea, pehē ʻe Tēvita ʻi he Saame 141, ʻai muʻa ha kaʻate ki hoku ʻelelo. Talamai ʻe Sēmisi, ka toki ʻi ai ha taha ʻikai ke humu ia ha lea, ko e haohaoa moʻoni. ʻAi mahino pē ʻoku tau humu kotoa pē ʻetau lea. Tau kole ki he ʻOtua, ʻikai muʻa meʻa ʻoku tau lea ʻaki, pea tau lea ʻaki pē ha meʻa ʻe ʻaonga. Tau lea ʻaki pē muʻa ha fakamālō, ha meʻa ʻe tokoni ki he anga ʻetau fononga. Ko hono nima, ko e Kalisitiane mo e lao ʻo e totongi tuha. ʻA ia ko e veesi 38 ki he 42, fanongo pē kau lau atu. Kuo mou fanongo naʻe folofolaʻaki ke totongi ʻaki ʻa e foʻi mata ha foʻi mata, mo e foʻi nifo ha foʻi nifo. Ka ʻoku ou tala kiate kimoutolu ʻe au, ʻoua naʻa talitekeʻi ho fili, ka ʻo ka sipiʻi ha taha ho kouʻahe toʻomataʻu, hanga koe ʻo fulihi ki ai ho toʻohema. Pea ka loto ha taha ke mo hopo, pea ke ne maʻu ho sote, tuku kiate ia mo ho pulupulu. Pea ka fakafatongia koe ʻe ha talafekau, ke ke ʻave ia maile ʻe taha, pea mole mo ia ʻo maile ʻe ua. Ka fai ha kole ʻe ha taha kiate koe, tali pē. Pea ka loto ha taha ke nō meiate koe, ʻoua naʻa ke fulituʻa mei ai. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko e totongi tuha, mata ki he mata, nifo ki he nifo. Talamai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu, ʻoua te ke fai sāuni, he ko au ē te u fai sāuni. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula. ʻOua naʻa tau fai sāuni homou ngaahi meʻa, ko Loma vahe 12 ia. Kae tuku ia ki he houhau ʻo e ʻOtua, he kuo tohi, ʻoku ʻaʻaku ke fai ʻa e sāuni, pea te u totongi tuha. Folofola tau falalaʻanga ʻaupito ia. ʻOku pehē ko e meʻa lelei pē hono tuku ki he ʻEiki ke ne fai sāuni ʻo e ngaahi kovi ʻoku fai mai kiate kitautolu. Fakafoʻituitui, tautautefito ko e talanoa eni ki hono fakatangaʻi ko ē kitautolu e kau Kalisitiane. Fai hono fakatangaʻi kitautolu. ʻOua naʻa tau fakatoto ke sāuni. ʻOua ʻe talitekeʻi ho fili, ke fulihi ki ai ho kouʻahe toʻohema. Sai. ʻOku ngāueʻaki ʻe he tokolahi e meʻa ko eni ia ke taʻofi ʻa e Kalisitiane mei heʻene ʻalu he tau. Tokua ʻoku tonu ke fulihi hono kouʻahe toʻohema, ka ʻoku ʻikai. Talamai Koheleti vahe 3 veesi 1, veesi 8, ʻoku ʻi ai pē ha taimi ke fai tau, mo ha taimi ke tau maʻu melino ai. Taimi ke fai tau ai, naʻe fai e tau lahi ʻuluaki, tau lahi hono ua, hangē ko e meʻa ko eni ʻoku fai ko ē ʻa ʻAmelika ko ē ki Iran, meʻa ʻoku fai ʻe ʻIsileli ki he Hezbollah mo e Hamas. Koeʻuhi he ko e pule, ko e fatongia ʻo e puleʻanga ʻoku ne toʻo e letā ʻa e ʻOtua. Ko e sevāniti ʻa e ʻOtua, Loma vahe 13 veesi 4, ʻoku ne totongi tuha ʻaki e houhau ʻo e ʻOtua ki ha fai kovi. Sio. ʻA ia ʻikai ke tau tautau pē tautolu kae haʻu e Hamas ia ʻo siʻi tokotoho ʻetau finemātuʻa mo tāmateʻi kinautolu, ʻikai. ʻOku ʻi ai pē fatongia ʻo e puleʻanga ko ʻene toʻo e letā ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko ha kakai kitautolu tau taʻetui ki he tau. ʻOku tau tui ʻoku ʻi ai pē taimi ki he tau, hangē ko e talanoa ko ē ʻoku fai ko ē ʻe he tohi Koheleti vahe 8. Fiemaʻu ha taha ho sote, fiemaʻu ke fiemālie pē meʻa ʻoku maʻu ange mo e pulupulu. Fakafatongiaʻi koe he ngāue, ko e hā e fatongia ʻoku ʻatu ʻe he ngāue kiate koe. Valu ki he nima, ʻoua ʻe ʻikai ke fai pē hoʻo ngāue ki he meʻa pē ʻoku ngata ai, pea ke ʻalu ki he maile ʻe ua. Ko e ʻuhinga ia ke ke ʻalu koe ʻo mole hoʻo moʻui ai ʻapi ngāue kae sili ʻaki ho fāmili. ʻOua. Ko e ʻuhinga pē ke ke fai ke maʻongoʻonga hoʻo ngāue, ʻoua te ke fai pē koe ke sio mai e pule, maile ʻe ua maʻu pē. ʻA ia ʻoku tonu ke hulu atu maʻu pē meʻa ʻoku tau fai he meʻa ʻoku tuʻutuʻuni ʻe he kau pule kiate kitautolu. Kapau ʻe kole ha taha kiate koe, nima homo ki he kau masiva, naʻa mo e nō. Siʻi ʻilo pē tautolu ko e nō ia kiate kitautolu ʻikai lava e totongi. Ange pē koe pea ke tangi, ʻalu pē koe mo ena ʻai ki hoʻo meʻa. ʻOku ʻikai ke u hanga au ia ʻo ʻai ha taha kole nō meiate au, ko e ange pē sēniti ke siʻi ʻalu mo ia, ʻoku ou ʻilo ʻikai ke ne maʻu ha sēniti. Kae kehe, ko e fakaʻosi, Kalisitiane mo e lao ki hoto fili, pe ko hoto kaungāʻapi. Veesi 43 ki he 48 ʻo Mātiu vahe 5. Kuo mou fanongo naʻe folofolaʻaki, te ke ʻofaʻi ho kaungāʻapi kae fehiʻa ki ho fili. Ka ʻoku ou tala kiate kimoutolu ʻe au, mou ʻofaʻi homou ngaahi fili, pea hūfia ʻa kinautolu ʻoku nau fakatangaʻi kimoutolu, koeʻuhi ke mou hokosi homou Tamai ʻoku ʻi hēvani, he ʻoku ne fakahopo ʻene laʻā ki he kovi mo e lelei, pea ʻoku ne fakaʻuha ki he faitotonu mo e faihala. He kapau te mou ʻofaʻi ʻa kinautolu pē ʻoku ʻofa mai, ko e meʻa ia ʻe fakakoloa? ʻIkai ʻoku fai pehē mo e kau pōpilikane? Pea kapau ʻoku mou fetapa ki homou kāinga pē, ko e hā ha meʻa ʻoku mou fai ʻoku hulu atu? ʻIkai ʻoku fai ʻe he Senitaile foki ʻa e meʻa ko ia? Ka mou haohaoa pē ʻa kimoutolu, hangē ʻoku haohaoa hoʻomou Tamai fakalangi. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko e folofola ʻa Sīsū ke ngaohi hoto fili ko hoto kaungāʻapi mo ia. ʻA ia ko hoto kaungāʻapi ko e tokotaha ʻoku ʻi ai ʻene fiemaʻu ʻoku te ʻilo ki ai. Hangē ko e tokotaha ko ē kaungāʻapi ko ē ʻi he talanoa ko ē ʻo e Samalitani lelei. Te tau sio ki heʻene lave atu te ʻilo ʻoku ʻikai haʻane fiemaʻu, pea te fai ʻa e ngāue lelei ʻoku fiemaʻu ke fai ki ai. ʻA ia, talamai ke ʻofaʻi pea hūfia kinautolu ʻoku fakatangaʻi kitautolu. Ko e meʻa pango foki ʻetau siʻi tau fanongo, siʻi kau Kalisitiane ʻoku fakatangaʻi ʻi he ngaahi feituʻu ʻAfilika, Naisīlia, ko Sūtana, mo e ngaahi fonua ko eni hake lotoloto, ʻoku fakatangaʻi ʻetau kau Kalisitiane ai. Pea ʻoku ʻikai ke tau ʻilo pe ko e hā siʻa meʻa ʻe fai, ko ʻetau lotu pē maʻanautolu ke nau fiefia he tuku ʻenau ʻai, talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu. Ko e sio, ko ʻetau fai pehē koeʻuhi he tau hoko ai ki heʻetau Tamai ʻi he langi. Ko ʻene laʻā mo ʻene ʻuha ʻoku fakaʻinasi tatau pē ai ʻa e faitotonu mo e faihala. Pea ʻoku tau fakalaka atu ʻetau ʻofa ki hotau fili, fakalaka atu e ʻofa ʻa e pōpilikane mo e taʻelotu. He ko e ʻofa ʻa e pōpilikane mo e taʻelotu, fakakouna ai pea faituʻunga. Sio, ʻoku fanongo maʻu pē kau malanga ʻoku nau kākā ʻi he malanga e ʻofa. Ka ko e ʻofa ʻoku talamai ʻe Sīsū ko e ʻofa ki hotau fili. ʻIkai ko ha meʻa ʻoku faingofua. He poke, ko ʻetau ʻofa ʻatautolu ʻoku tatau pē mo e pōpilikane mo e Senitaile, he ʻoku fakakouna maʻu pē, pea ʻoku faituʻunga maʻu pē. Hangē ko e fakatātā pē ʻemau nofo ko eni ʻi muli ni. Fai maʻu pē fanga kiʻi ʻofa ki he kau folau, ka ko e ongoʻi maʻu pē au ia ʻoku hangē hano fakamoʻua e kau folau, koeʻuhi ke ta ʻalu atu ki Tonga. ʻOku tonu ke ongoʻi ʻe he kau tokotaha ko ē naʻe haʻu ko ē ʻo fai ʻofa ki ai, ko hano moʻua ki ai. ʻOku hā mai ke ʻoua. Haʻu ko mau, ko e kiʻi kāingalotu ko ʻetau ʻi ko e tala nautolu. Tau ʻofa pē ki he kakai kotoa pē ʻoku fou mai heni. Ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga te ke ʻalu atu koe ki Tonga ʻoku ke ʻamanaki ke nau fai mai ha meʻa kiate koe. Sio, he ʻoku tau ʻofa tautolu ki he kakai kotoa pē ʻo laka atu ia he ʻofa ʻa e Senitaile mo e pōpilikane, ʻoku fakakouna pea ʻoku faituʻunga, ʻoku ʻuhinga pē ʻenau ʻofa nautolu ki he kakai ke nau toe ʻofa mai. Mahuʻinga ke ʻoua naʻa pehē ʻetau ʻofa. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko e anga ʻo hoʻo ngaahi fakahinohino ʻe ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke mau moʻui ʻaki hoʻo folofola. Mai muʻa ke mau lau ʻa hoʻo folofola pea mau fiefia ke ʻai ke mau moʻui ʻaki, mai muʻa ha mālohi, mai ha poto, mai ha ivi. Ke mau moʻui ʻaki hoʻo folofola ke fakahōifua kiate koe ʻo mahino kiate kimautolu kuo ʻosi fakakakato hoʻo folofola ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku tau ke liliu ʻa homau loto ke mau fai mei loto ʻemau tauhi ki he folofola ʻa e ʻAfiona, kuo mau ʻofa kiate koe ʻo lahi ange ʻemau toe ʻofa ki he meʻa ʻi māmani ko eni. ʻEiki, ke pehē mai ʻo tāpuekina ʻa e Tama Tuʻi ʻo Tupou Ono, pea ʻi he Taʻahine Kuini Nanasipauʻu mo e Fale ʻo Tupou, ʻEiki Palēmia ʻo e fonua, pea mo e Kapineti, ʻo kinautolu siʻi kakai ʻo e fonua. Tokoni mai ʻOtua, liliu mai ʻemau moʻui fakataha ke hā ʻiate kimautolu ko e kakai kuo liliu mei loto. Mau moʻui ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō lahi ʻaupito kia Katalina Tohi mo e fale ni he fakafaingamālie ʻetau polokalama ko eni. Pea fakamanatu pē ʻetau ʻōlita fakafāmili, pongipongi mo e efiafi, pongipongi pē ko e efiafi, tānaki mai kiʻi fānau, ʻe koe tangataʻeiki, fineʻeiki. Pea mou lau e folofola, mou lotu, ke nau ʻapasia ki he ʻOtua. Pea ʻikai ko ia pē, ke lau ha vahe ʻe fā pe nima e Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē. Ke ʻosi tuʻo taha e Tohi Tapu he taʻu kotoa pē ʻi hoʻo lau ke ke maheni mo hotau ʻOtua. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku tau fakafelongoaki heʻetau polokalama, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.